Ovaj bajs se pokvario što sam ga radio pre 3 godine i sada idemo na osnovni test. Prešao 1620 km. Idemo u vožnju da ga probamo. Malo se čuje da zuji motor. Malo ga pojačamo na peticu. I šta primeću, ali skida bateriju ovde. Brzo. Ovde skida brzo bateriju. Ekran se vidi. I sada pokazuje kako ono naglo skida, evo ga. 53, 52. Gubi te procente. Zupčanici zuje. Znači idemo za servis. Evo skidam bateriju. Opa. I stavljam je ovde. Okrećem naopačke. Evo gde sam ja upisao tu garanciju i to tu. I stavljam, znači idem na test. Ovde. I sad ću da uključimo na ovu mašinicu. Ovde mašina. Idemo po dešavanje. Stavit ću ga na nekih 12 ampera za početak. Ajde neka na 10 ampera da bude. I uključujemo pražnjenje, znači ovo je simulacija. Uradit ću sada brzi test svih ćelija tako što ću da stavim na 15 ampera. Da se prazni. Evo ga 15 ampera piše ovdje. I sad ću da sve ćelije da merim posebno. Sada će ovaj unimer da pokaže tačno stanje svih ćelija na opterećenju koje su. I krećemo od ovog početka. 3,89, 3,89, 3,89, za sad su skoro iste, 3,90, to je isto blizu, 3,89, to je isto, 3,89, 3,89, za sad ćelije, sve ćelije su dobre. Bolji kontakt, 3,88, 3,89, 3,88, kako prolazi kroz vreme padaju sve ukupno zajedno, to je ta mala razlika, 3,88, 3,87 i 3,87, znači to je sve što sam zaključio, brzi test da ove ćelije da su sve dobre. Posle ovog brzog testa ostalo je samo da zatvorim bateriju, da izoliram, jer sam ustanovio da je baterija dobra. Jeste tamo isključivala, ali to je bilo na minimumu nekom. I trebam da otvaram zadnji motor, taj gir što zvekeće tamo. Zatvorit ću kutiju. To isto ide lagano. Evo ga ovde. Evo uvek koristim šapilicu. Evo ga. Evo ga, motor je ovde. I sad ćemo ovo da otvorimo. I ovo je Torex. Dobro, ovo je popušćeno, to sam ga već popustio. Lepo ide kad imaš odgovarajući alat. Tako. Poskidamo ove šafiće. Moram i drugu stranu isto. I to ću ja da zabeležim. Gde je?
Tako što ću da ga recnem ovdje. Evo ga, recno sam ga. I pišemo A i pišemo isto A strana. Da stanemo na isto mjesto. Idemo u otvaranje ovog poklopca. Mora se primjeni malo sila. Jer je to zalepljeno. Treba mi jači mi treba ovaj. Evo našao sam jači, to je teži. Idemo u otvaranje motora sa 2 šrafcigera, pošto se on okreće, znači to smo ga otvorili, bukvalno je sad samo da ga na oba dve strane podignem. Možda je bolja varijanta da ga izbijem. Evo ga. Uspjeli smo da ga izbijemo. Evo ga, izbio na kraju. Imamo ovo samo da skinemo. Da možda izađe. Tako. Čuvamo ove šafiće. Moje majstore, sve ide teško. Izbio ga jesam, ali teško ide. Još malčice. Opa, evo ga. Došli smo do motora. I kao što vidimo, dosta toga. Da zamenimo ove nove. Zato je izujelo. Ono radi, ali zuji. Evo, došli smo do ovog gir motora, ja sam ga izvadio i zaključio sam da ne treba ove zupčanike da menjam. Sad na svetlo se bolje vidi. I imam ovdje senzore. I sad, pošto je ovdje ovako lakše, ja ću njega da stavim. Stavit ću ga ovdje da mogu da ga istestiram. Ovo mi je aparatić koji meri 3 faze od motora i ovdje imam 3 faze od senzora. I kako to sada ide, pošto on ima kabel svoj i ovdje ima strelica na strelicu. Evo je ovdje strelica na strelicu, to ćemo da udžekamo, evo vidi se dobro. I sada ćemo da spojimo ove 3 faze sa ovim meračom. I ovdje meni sada piše motor, samo da vidim gdje. To je ovo. I onda idemo boja na boju. Da bi to ja dobio sada taj signal. Da li će da radi, da li neće da radi. Evo boja na boju. I odmah ćemo da probamo da li radi to magnetno polje. Ovdje imamo uključenje. I evo ih ove 3. Kako radi. To su te 3 faze motora. Sad samo malo da isključim svetlo. Da se vidi bolje. Evo vidite. Znači 3 faze motora sad rade. I uzet ću i senzore da uključim. Pošto sad merimo sad ove senzore. Ovo sad pokazuje sve 3 uključene, to me sad malo i buni. Da. Treba to da
da radim neizmenično. Da li ne radim neizmenično. Ovo mi je stalno uključeno. Morat ću da vidim da li imam neki kontakt negde. Treba da ispadne ovako. Ovo sada motor radi, a treba i ove 300 tako da radi, ali to sad kod mene ne radi. Uključeno je stalno. Moram da vidim zašto se to dešava. Mislio sam da je dobro što je uključeno, ali nije. Mora da radim neizmenično.